Wi ko ayo. Uda ka mano-mano, dak ado baliak. Uda Godang ka mano-mano tu lah. Wi ko ka ayo. Ko bulikan ayo. Eh, apo ni? Oi. Malam. Eh, lah malam bono. Sekolah kanai buli lo. Malam bono dak bainduak apaan. Batu cabik-cabik ajo lah. Nak monti lah sekolah apo ni. Baliak lah dah, eh. Pak, Mak, aku dak batingga dah, noi. Aku ni. Assalamualaikum. Eh, salam. Abang mano? Mano tibo abang hari? Bang Godang baliak nyo lah? Mano sakali duo hari di kamari lain. Manangih ang dah? Indak. Apo nan idak deh? Apo nan tangih? Luko ari kayu, nak dong bali kain ayo. Apo dak kain ayo, dak bono baju ayo, baju lamo tu dak pakai ke. Dak bono baju ayo, ka ayo jo, Bang. Nah, kanang lah. Nah. Unjuk rako lah. Nasi ado, ado nasi yo? Ayo dulu, anu, tunjuk lah, tak. Ado lah makan di. Makan. Makan, makan di kampus aku aja. Makan je deh. Ado sambal dah? Hah? Ado dulu. Naik ko nasi ya? Iyo, itu lah dah. Boleh lah, dah, dah. Untuk sahur, tong. Abang ni jak bilo dah baliak ya? Lah duo hari, antah beko tibo, antah isuak. Boleh lah. Di mano kojo ni tu? Dari mano lu kojo, ah, dah. Dak ado sambal ni. Itu ndak ko makan. Barapo hari ang makan model ko? Saminggu an. Hah? Saminggu ko. Iko mah nan cubo lagi. Samo yo. Samo Bang kuliah ko, yo deko kehidupan nan di iko ni. Capek ni. Nah, deko lah kalau dak ado induak lah. Sekolah apo gini deh? Nah, sekolah mano nak baranti dan golak ni nak kawan tahu ni. Golak apo ni, golak anang tu? Patu yang cabiak je kan. Tarimo je lah kenyataan di awak. Kalau kehidupan awak mah dari tu ka mangapo awak lah. Abang dak ado muju iduik tu ya. Tiap hari yang itu ni ibo ni. Tamat ang SMP, soal udah ado dah pikir kalau nak lanjut ang SMA, lanjut SMA. Tu dak, dak boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, apa, Bang? Makan ya. Apo tibo kono lah ya, Bang? Iyo. Apo dek sagado manangih? Hah? Jangan babaliak lah caca ko. Ditanyo lah nasi tu, eh. Lah 2 hari mereka makan lagi, weh. Dan adiak, Pak? Iyo. Samba ke mano? Samba ke aja. Ingat kau terlampau bodoh kan, tidak lah, ado pas-pas ongkos aja lah baliak tadi. Jaga alam tu aja, tu kelima kan. Bukan nitiak manangih dah kau. Berarti lah hari tak makan di samba? Kocok eh dah. Kocok. Iyo. Nambah kito badusanak ni lah. Induak kito dak ado, apak dak ado, gitu kan. Kocok kito ini. Nah, waang apo dak koyang ka topek, Bang? Mungkin tu tak lo. Ya, sagalo saketek bokong lai ado jo sambu. Manyobuik angkau dapek lai, kan. Walaupun di ko bono lah abang ang ya. Yo nan abang yo kuli urang ya. Cuman samba tu lai ado bokong. Ya, banyak. Ko ang tahan jo dak makan basamba di siko? Nan waang baapo, Ndi? Kuliah ang sitan? Kuliah kini dek, alhamdulillah, ya, Bang. Anu itu nya, itu untuk balanjo ni, batahan-tahan balanjo. Lai dak ota jo, lai dak pai kanyak ka kendo di sitan? Ado deh, Bang. Itu kuliah itu di kini ni. Malah awak dari kuliah dari pemerintah tu, lai dalam ati tu dan kuliah tu. Kok dapek iyo ndak kan? Iyo manjadi urang. Kok nan den kuah dak sampai sakolah den deh. SD ajo dak tamek dek den deh. Rencana kan dak ka baliak, eh. Untuk ayu semester bulan, 2 bulan ko dak ado kan. Tambah lo ayu jo dak. Rayo. Iyo den lai suati den nak mambantu ang kini. Tapi kaadaan den ko contohnyo. Den lah bakaluarga. Den pai bajua Ferrari nyo mah. Kadang tu dapek pagi abih potang. Tu nasib den. Kok den ndak porlu lah Bang Apon bono. Ko nyo nan adiak kito, ko nyo nan di rumah ko nyo. Nan sakolah baapo nyo? Lai sakolah nyo, Bang. Lai sakolah, lai dak ado boros, apo, boros? Lai dak, baapo ka boros, dak ado balanjo. Dak ado apo, eh. Bolos? Bolos ni dak, cuman iyo nak bonti nan sajo, Bang. Nak bonti? Iyo. Di mano talatak nak bonti, ya? Koneng cemek entowi nan dek kawan tu. Inyo baik. Sepatu cabiak je ke. Oke, apo ado? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masuklah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lai bi risiko katiko baliak mah. Babaliak lah, Pak. Ah, sudah makan? Eh, tanggokin dulu, Andi. Siapo makan? Apo ado je, Pak. Hah? Apo nan ado je makannyo. Nah, ado samba mah. Dalam ado tu juo makan. Si apo dek lai tibo? Iyo, sacaro kabatulan lo tako. Iyo, taniak lo dek ati nak kamari, ya. Iyo, iyo. Mancaliak dunsanak. Ah, kabatulan nyak lai baliak lo nyo dari Padang tu, lai baliak kuliah. Bilo baliak? Baliak kono lo. Oh, baliak lo. Wah, alun abih nasi ya, deh. Yo, baitulah dah, yo, ka Wandi, ka Isal bagai, eh. Tentang kedatangan kami, nah. Mangko dek lai tibo lo kami kamari. Ya. Yo, nan partamo sakali, tasuo kami dek Pak Wali jo Pak Jorong. Nah. Yo, pai mancoliak anak urang ko, eh. Ya. Yo, dek Pak Wali dak sempat kamari, yo, Pak Jorong deh. Nan partamo sakali tujuan tu yo pai mancaliaknyo, nan kaduo lai ka manyobuikan nan anak urang ko malam nonyan tanggal 17, datang ka Masojik Kalumpang isuak, babuko basamo anak yatim di situ. Anak yatim di situ. Ah, tu ah. Sajak sudah sumbayang asa nah. Sudah sumbayang asa. Ya, lah barado di Masojik Nurul Taufik. Poi ya kaduo ko suak. Iyo, poi. Poi. Jo dendam poi lo. Ah, kok dapek yo nan siap, poi lo lah suak. Poi suak dak apo dah. Ya. Ya, kalau dak nyo nampak lu nak baduo ko kan. Coba ko mano sekolah? SMP, Pak. SMP. Nan iko kuliah? Iko kuliah di Padang. Nah, lai apo, dapek mandiak misi? Alhamdulillah lah, Bang. Yo, jadi, dek berkat dari Pak Wali juo nah. Barapo IPH? 3,9. Ha, berkemungkinan lah 3,9 tu ado lo beasiswa dari nagori kini. Ari Senayan tu juo dibagian lah. Ari Senayan tu juo deh. Iya. Nah, baitu bona kalau anak yatim ko adolah tanggung jawab kito sabagai urang muslim itu, eh. Iya, iya. Nah, itu mangko kami datang lo kamari, ko lah buah tangan kami, ko iyo makan dah ko, tu oti. Ah, tu ado sembako nan kami bawa, ado minyak manih di dalam, boreh ado lo nah 2 liter agak nah. Itu nan taporek kami, itu nan pribadi nah. Alhamdulillah, makasih banyak, Pak. Ah, lah ado, lah ado, eh? Lah ado, ado tu ko sarompek nah. Nah. Itu tidak sayur lah. Iya, iya. Ya, minta terima kasih aja dah banyak-banyak. SMP, Bu, Pak Tek. SMP? Iya. Kelas barapo kini? Kelas 3, Pak Tek. Nah, lah kelas 3 awak kini dak. Jadi awak, yo dak ado induak bapaknyo, kok nan kakak tu hanyo lah babini dah, tantu tanggung jawab ado di rumah tanggo, eh. Jadi rajin-rajin lah awak balajar. Nah, tu ah, jan pamaleh, kok nakal dak, jan. Pokok awak lah nyo paratian urang, pokok lah banyak dapek bantuan, awak anak yatim banyak juo parangai. Inyak bapanjek untuak urang, tan baambiak talua ayam urang. Tu dak buliah tadi. Ai, dak ado itu. Nah, itu ah. Jadi ka sampai ka kawan-kawan suok nan apo tu. Tu nan posan dari awak nah. Ha. Diatur kok ado. Yo, nyo baitu nah. Yo, bagaimanopun itu kan bukan nan ingin kito dambakan manjadi anak yatim piatu tu, bukan itu. Jadi, macam misal, kok iyo SMP sekolah, rajin-rajin awak sekolah, apo kakurangan asuak di sekolah kini? Baju, pakaian, sepatu, macam lai ado. Iyo, itu cukuik jo. Manjadi cemeeh dek kawan, Pak. Manyabuik ka den ko lah nak bonti sekolah. Jan, jan. Sadangkan inyo lah kelas 3 kini. Nah. Lanjuik, eh. Kecek den lanjuik lah dulu. Kito pasakik-sakik. Ko contoh bontuak abang angko, ha. Atau sampai kuliah dibiayai dek pamarintah. Atau diperjuangan dek wali nagori kito. Bak apo supayo nak dapek bidik misi kito, ah. Ko kabatulan kami dak tasuo tadinyo. Kalau masalah kini, kini bulan puaso kini ah, ka baju rayo. Ah, tantu untuak baju rayo, so, tu jan talalu dipikia monang tu. Jadi, sipatu nan cabiak, kok pakaian sekolah nan ndak ado, kebetulan ko kami dek bantuak awak tako ndak manyangajo jo kami dek tasuruah jo tako dek Pak Wali nyo kan. Ah, isuak datang ka rumah suak. Pai boli baju rayo tu suak sado eh. Ah, macam dek Wandi, kawan ni adiak suak. Suak apak bori pitih suak. Ah, boli baju rayo. Ah, sudah tu nan ka diapoan bonang, awak sabagai anak yatim, elok-elok lah aku. Kali lai sumbayang ndak? Lai, Pak. Ah, paso? Lai. Ah, nak Wandi buek apo? Lai. Ah, yo, baitulah. Ya. Bolian dek urang itu suak nan sipatu, ya. Ya. Kok kini tu, agiah se pitihnyo suak dak? Agiah pitih kinyo. Kalau den kini den agiah. Ah, den isuak, isuak den ndak ado pitih cash, ah. Jadi isuak japuik ka rumah, poi ka Solok, boli persiapan sekolah. Ah, boli suak mo. Jan sampai di apo ka mano-mano suak. Ah, ko pitih ko timo ko, ah. Sabanyak 350. Ah, tu. Ah, di awak isuak. Alah. Japuik ka rumah. Ah, jan suak balanjo, ya kan, boli nan paralu-paralu. Ah, jadi nan bantuak Wandi berkemungkinan duo dek Wandi isuak dapek, anak yatim dapek, beasiswa dari nagori dapek lo. Ah, nyo samo-samo di Senayan tu suak nah, ha? Iyo, Pak. Ah, datang suak. Ah, yo baitulah, Uda, minta gari dek lawik malam, eh. Minggu iko apo kito dulu, yo kok, den nyo dek ka pai apo lo mah. Yo, baitu nah, Bang. Ha. Yo, Bang, dek lah tibo kamari, yo, tarimo kasih banyak nah, den minta ka Abang. Tarimo kasih banyak dari kami, nah. Kami, ya. Yo, mudah-mudahan kami bawa soki jo lah. Dapek soki, Bang, yo. Maningkek nah. Yo, jan babuek ati bono kalian. Maklum awak. Dan jadi anak yang sukses kalian. Alah. Minta lah. Ah, jadi anak yang sukses, ya. Jan mangalah awak dek apo tu. Alah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.